Na miembronan di prensa, Dòkter Cruz, tur e amistadnan di Dòkter Cruz, hopi contento di por a ricibi simbolicamente e mata di aloe y hunto cune un bunita historia pa asina nos ta reconoce un poco mas e compromiso cu Dòkter Cruz tin cu salud di nos hendenan, pero tambe Hopi bes ta busk'ele den e kuidonan ku nos por saka for di medisinanan natural di nos propio matanan. Dòkter Cruz ta rekonosí pa esei na Aruba, mi kier a pidi un fuerte aplauso. I pa e historia di Aloe, mi ta kere ku den nos komunidat na e momento ku el a wòrdu tresí aki nan pa e tatarabuelo di Dòkter Cruz, meneer Martes, manera mi a skucha bon, e ora ei nos ta realisá ku e mata aki a kompañá nos mas ku dos siglo kaba i e ta forma parti di e sosiedat di Aruba, e ta den nos eskudo, e ta parti di nos desaroyo sosioekonómiko, e ta un di e pilarnan na kual Aruba a wanta den tempunan di sekura ku plantashonnan no por a logra pa por a proveé sufisiente entrada pa nos hendenan. Tabatin hopi momentonan di sekura na Aruba. Ora bo lesa historia bo ta wak esei i bo ta wak tambe ku e aloe e momento ei tabata un di e fuentenan hopi importante di entrada pa nos hendenan. Pero banda di esei e ta pa hopi siglo kaba tambe un fuente di hopi forma pa kon pa kuida nos salud. Nos sa su forsanan riba nos kuero, p'esei nos tin un fabrika awe mundialmente rekonosí, pero e tin tambe hopi kalidatnan ku ora bo tum'é paden e kurpa hasi limpi. Mi no ta dòkter, pero nos a eksperensiá esaki nos tur den nos bida. E gel tin su forsa paden di kurpa tambe. Ke men pa nos esaki ta un momento bunita di afirmashon di un historia di nos pais y un compromiso pa continua tambe pa generacionnan cu awe nos tin un dokter para akinan cu a tuma e inspiracion aki di su tatarabuelo pa busca den e matanan di tera, pasobra el a bira di nos tera cu tempo, e medicinanan cu nos comunidad mester. Dokter, banda di esey mi ta kere cu tur e pashentnan hunto aki Kada bes nos ta haña e konfirmashon di e apresio ku dòkter tin den e komunidat aki. I e apresio ta bin di akinan tambe. Danki, dòkter.